Panggo Angeles ya, bagian ketek naik. Salwa. Panggo Halo. Angeles ya, bagian ketek naik asa yang goya. Tutu deh. Kan mak di bandara dan membuat suara. Habis turun dari bandara, jalan. Ininya tidak bergerak lagi, tidak berfungsi. Jadi harus jalan kaki. Sampai di ujung sana. Dari sini bisa 8 menit. 8 menit, guys. Selanjutnya kita bisa ikut dari sini. Salwa nggak ikut. Gajah menonia ini. Kita lewat sini. Salwa jalan. Lumayan 1 menit naik ini. Kalau yang kosong bisa naik itu fasilitas Bandara Soekarno-Hatta. Jadi tiap ini bisa per menit 1 menit ini 7 menit dari sini sampai ke tempat bagasi, pengambilan bagasi. Dan ini berfungsi, jadi kita bisa naik. Kereta api ke kota 46 menit ke kota. Dilanjutkan lagi mulai dari sini 6 menit ke tempat pengambilan bagasi. Masih duduk. Lumayan ngirit tenaga. Kita naikin fasilitas bandara, eskalatornya. Biasa semenit melewat ini, lumayan. Sampai ke tempat pengambilan bagasi 5 menit. Dan di sini toiletnya.
Di sini, di tempat ini 4 menit sampai pengambilan bagasi. Lumayan jauh guys, capek juga sambil melihat-lihat. Sana ada karantina kesehatan. Dan sini proses EHC di sini. Yang ditarik ke sana. Jadi saatnya pemeriksaan EHC.